ni kumi. Min Aung Hlaing e 1000 bar, Bormar pablike kuti bar añáráre peca gorók, honó osubida nái. Mui hotá hoitó zamodde, gura Ruáingaye social media mazé activist ókkol ódde ítara yó, hotá buzái dódde ítara yó. Buijjó né? Matár mazé negative asé né naki positive asé, ziníssan more hoi deháiyo sai. Ze honó Ruáingare mui fusárlam de aziya. Yián loi kessú maincé bicí ñi gorédde asé, ar kessú maincé kabba kulat mazé ze asé hagos tullé de yiánor, mocuwara goijjé de yiánor inkar gorí diyé de héen horuwa. Inkar tuáñr bútore zana asé né? Uggúa hotá aiyér de. Inkar hoódde yián tuáñr bútore zana asé né? Tóile inkar gorédde yián hotá hondilla? Hotá uggúa nái. Tuáñre ton bosóttiya Min Aung Hlaing só beggíne mili 2012 dóra. Ín Ruáinga hotá loi homoddiya. 2012 dóra. Tuáñre kuare ami ótai, azini gom somor mazé ze asé, mane azad goijjé de taimor mazé, yiánor mazé Min Aung Hlaing e uri, añár decótta no, ín Bangili lomiyo. Tar baade añí lakai no goijjum buli hoi héen hoiyé de hodún, ze asé video mazé ze asé aiccé tolobbar asé military general e. Asé né naki nái? Ze honó midiyar mazé Myanmar nengor bútore Ruáingare hoódde yiánore insa goijjé de baade honó taimor mazé asé né? Hámica insa gorár mazé accíl. Zibá Min Aung Hlaing or midiya asé, zibá gura Myanmar nengor tabrilungor midiya asé, mui aziya fusárlam de Ruáingare. Buijjó né? Yiánolla bútore Ruáingattí dua gorón sa. Negative no báfi dua gorí faron sa. Buijjó né? Kiyólla tuáñrar bútore negative asé de tolla. Negative buzó de tolla. Tuáñra sucóre no buzó. Hálotore no buzó tuáñra. Tuáñra hoiyé niki tuáñra Ruáinga ekkuare di ekkuare golaim buli? Héen uggúa ói fare né? Ókadde no ók né, honó osubida nái. Aziya Myanmar nengor zibá TV asé, zibá yar hotá, zibá hóbor Myanmar nengor Min Aung Hlaing or hotá ókkolore niyala. Min Aung Hlaing or hóbor ókkolore niyala. Naypyidaw r hóbor ókkolore niyala. Myanmar nengor tabrilungor hóbor ókkolore niyala. Ze midiyaye government e banaiyé, midiya híbar torfótti tarár gom somor mazé lekí, Ruáingga Muslimiya héen hoiyé de yián, ó uáne tinara hóraf óiye de né? Myanmar nengor tabrilung gura Min Aung Hlaing só Bangili buli hoiyé de, añár decótti niyalai diyé de buli hoi, lakai no gorim buli hoiyé de, híyan tinara hóraf óiye de né? Aziya tuáñra MRTV ttí aziya Ruáingga Muslimiya buli hoi hotá hoi asé de yián. Peca goró no goró ín fore. Tuáñra honódin fúnila né? Sai more ki hoó sai? Ítara Ruáingga Muslimiya buli no hoó foitto to. Zikir no gorá foitto to. Añárattú lagadde yián na, MRTV r matár uore ze asé, gom somor mazé lekí, Ruáingga Muslimiya hoódde yián lofzó uiththé de yián no ni? Yián positive to añárálla, añárálla negative no to. Hé? Ítatte hálote óit fari, ítatte peca gorí men gua foribo. Ítatte honó dhumbiya no goré to. Dhumbiya no goré to. Wafes zuab no de to. Íte peca goijjé men gua diri. Hé? Midiyattí ai. Min Aung Hlaing honó hoiyé né? Zodi yiánor mazé zodi MRTV r gom somor mazé Ruáingga Muslimiya buli hoiyé de zinis yián, kabba kulat mazé suni goijjé de October 23 tarikka. Yiánor mazé suni goijjé de yiánor mazé lakai goijjé. Lekin Ruáinggare lakai gorim buli hoiyé de no. Yiánore peca goijjé, peca gorí féng hoilé te Ruáingga Muslimiya hoótto MRTV r matár mazé. Tui yián decótte deké de, decóttar gom somor bononi. Toi peca goijjé de yián decóttalla buli hoit fare íte? Hé? 9 bosór, 10 bosór mula aziya, 1990 lóti Ruáingga Muslimiya buli hoi ekor hotá hoi no fare de MRTV ttí, yián Min Aung Hlaing e hoiyé de hotá le. MRTV ttí honor mane ki yián Min Aung Hlaing e hoiyé de hotá? Kiyólla? Há, Ruáingga Muslimiya nam dóri hoó, peca goillé goró, honó osubida ki asé? Há? Sai mor modde aiyé Ruáingga ókkol. Positive ar de negative báfi fare de kom ókkol. Man muúntu aiyó sai. Añára Ruáingaré láka engorí bóla, e gola felibiya, citizen dibiya, en hoité noó to. Há? En hoité noó to. Buzá foribó sóic policy hoddé zinis iínoré halot. Te Kabba Kula Tama mazé IM appúe, Kabba Kula Tama appúe, United Nation or appúe, Mister Tongkunir appúe, ítara beggín mili ziyán October 23 taríke meeting goijjé, hé meeting or mazé sumpresa gorí félaiye dé ki Ruáinga ókkolor asé mani, así zaga za tuáñ goijjé dé mani mazé. Yíanoré Min Aung Hlaing e zasé, Min Aung Hlaing e zasé, yían Myanmar nengottu government or torfótti, military torfótti, añárattú kiyólla kuzuli uggúa nái, kuzuli kiyólla no mato, yíanor uore zasé, añárattú zasé. Zinis báfa báfi saá forer, báfa sina gorí saá forer. Yíanoré añára dúmbiyan gorír. Peca gorí dúmbiyan goijjé dé noó, peca gorír. Hoddé zinis yían. Attó lung yían hítara hoi fare to Myanmar nengor government or torfótti. Lekin oror gón somot mazé tar zobanor mazé Ruáinga Muslim yían hoónor mana ki? Híndilla nam dóri no fare de ho bosór ói giyói. Nam yíanolla bóli Myanmar nengor bútore. Gura koum tíya, gura zati tíya, uggúa luni uzu koumolla bóli. Aziya híyanor uore aziya MRTV ttí añárálla bóli uggúa somot mazé lekí Ruáinga Muslim yían tó asé, así zenganza. Tuáñ goijjé dé yían zasé Kabba Kula Tama ttí zasé zinis yíanor zasé mani. Myanmar kuzuli uggúa nái dé yíanor zoriya zasé mani te peca goijjé hoddé yían. Myanmar kuzuli nái dé yíanolla peca goijjé dé naki. Ruáinga Musolmanoré zasé añára peca goijjí. Héen hoiyé dé honor era asé né? Nam dóri hoiyé né ítara hóborottí? Sai ISI activist, mormonti, honnúa aibá social media mazé? Buzá dóinna ókkol, fora leká zasé goróinna ókkol, leká fora goróinna ókkol, mormonti aiyó sai. Hé? Duggí sudur nosol kuc ókkol, ekkán zano de bana, ekkán zano de. Tabbe goró din, bodmasi goró din, misá hotá hoó din, ela hun maro din, hín zano de bana, ar kessú no zano. Negative hín zano, leká fora goró no zano social media mazé. Hon zagar mazé asó? Negative. Hotár Allah goré buzá foribó. Hotár dialogue ore buzá foribó. Hotár sóic ore buzá foribó. Decor bútore solodde current situation ore buzá foribó. Emmikká taniya de hoilé no óibo. Sai hoó sai mormonti Ruáinga ókkolore añára peca goijjí zati nái en hoiyé dé hono dúmbiyan goijjé dé asé né? Hé? Buzóinna ókkol? Tuáñra hoiyó niki Ruáinga ókkolore ek fare mani loibo héen hoiyar dé? Tóile uán hoó no hoó na, Bangladecor bútore, Bangladecor babote ki hoiyé? Hér bútore te gón somot mazé leikké Ruáinga Muslim buli hoói, tóile Bangladec loi te fúfong gorí asé, hoddúr gorí ham gorí zaibo hoddé zinis yían. MRTV ttí tuáñra Bangali, MRTV ttí tuáñra Bangali buli hoói leikké coya gorí do buli hoói héen hoó gorí diri. Mane, buzóinna Ruáinga beci asé de tolla ba. Héen hoó gorí de né? Há? Azu lager balla. Bangali hoddé, Bangali sara matái balla. Há? Puti ronga de Mongdu. Hén né? Bangali sara mazé tara Bangali kala no hoó, Ruáinga Muslim kala hoiyé. Bangali. Añár decor mazé Ruáinga nái, Bangali ókkolore zasé añára peca goijjí. Héen hoó goittó falla. Sai more zuab diyo za honíki? Honíki zuab diyo na? Alar futala ókkol. Zindigi bosór negative goitte goitte zobin eri di, meçi eri di, dónor baade bare bare activist kuwalaito sór. Zindigi bór negative mata, negative sóic. Hé? MRTV ttí Ruáinga Muslim hoiyé dé yían uddá cizu goró goi. Hodún manúic zan soli giyói, hodún manúic foran giyói. Ki gorí faijjó? Tuáñra activity se ki céñt gorí faijjó? Ki laura gorí faijjó? Hé? Gura mani ekta brilung gura aijjó 9 bosór, 10 bosór ói giyé, ekkán Ruáinga lok zuni elai no faro. Aijja MRTV ttí ai Ruáinga Muslim yían buli hoiyé dé hotá hoó dé yían uddá cizu goró goi. Sinó né cizu ó din? Hé? Uddíggi sudir fúçaçi ókkol. Fúçaçi ókkol negative hotá buzí buzí, negative sóic gorí gorí, activity kuwalaito sa. Híinoré añáttu hodún sabut goittó sa. Sudur negoti koum ókkol. Hé? Cizu goró Bangali no mata de yián. Hoi faro né? Hé? Cíko, cíko goi social media mazé. Buijjó né? Social media mazé hotá buzái dódde manúic cíki goi, age fela sátor mazé cíko goi. Cizu gori baade Bangali no mata de yián. Duniyattí fáisala goró, ze goríbo goró, IMA goró, Kambakula Tama goró, Mister Continue goró, kiya baade asé, United Nation goró, zebo goró. Asé zaga zattú anguilo goró, zebo goró. Yá baade yó Bangali buli hoi ettún tún no goré de yián MRTV ttí. MRTV ttí Bangali buli hoi ettún tún no goré de yián. Cizu goró. Buijjó né? Cizu goró. Teng dóri maf só goi ebbere fot dóri. Kala tuáñra negoti de tolla, tuáñra negoti mata de tolla. Buijjó né? Añára to huán no hoir, Rohingyare manile bóle, Rohingyare gola felibo, sign gori bóle, lamai tu goijje, híyan to no hoi añára. Añára híyan no sai, híyanor uzu hotá hoidde no. Huán hoidde aziya ziba Min Aung Hlaing or hotáre, Min Aung Hlaing or hóborore niyala nipitottí. MRTV ziba asé, híbattí ken aziya Rohingyalla buli asé, Rohingya Muslim miya buli hoi, peca gorok no gorok foraidde. Peca gorok no gorok foraidde. Bangali buli hoi attún tún goijje no hono. Añára hosá honi ki? Naki tuáñrare Bangali mata foredde, añárar mondu buzi de mori tai itarare. Hénko, hénko yate funa diya foredde. Hosái? Min Aung Hlaing ottú hénko foredde né? Naki gar kunor bútore Bangali hín táki goi daitto lobbor. Hénko Bangali mato, añárare hénko foredde né? Rohingya Muslim buli hoiyé de no hoó foredde né? Peca gorok no gorok, ín añárar loi taluk no gorer. Híte siyasilla niye peca gori fare, political la niye peca gori fare. Hé? Dialogue la niye peca gori fare. Dhumbi ainde no gore. Rohingyare dhumbi ain goijje, añí héndan zuab no de duniyaire. Óite fare tar decor bútore hodún tolai tamale ade hodún siyasi kéla asé, political kéla asé. Tar decor tale te bút goribar modde hodún support asé, ar tare support no goredde asé. Bor dela political mabala ókkol asé to. Te yíanor mazé MRTV ttí añí Rohingya Muslim miya buli hoi, yíanore peca gonzor mazé lekí dili, lekí di no faren né, lekí dotto. Tarfore Rohingya Muslim miya hotto. Híte hoi faitto to. Rohingya miya Muslim, Rohingya Muslim miya mici buli hoi, hoi faitto. Nai de añár decor mazé hén hoi faitto to. Sai more zuab do sa honi ki? Hé? Allar bótala ókkol social media mazé buzóin na beci óiye de. Hé? Guru suda maincór uzzi ai. Negative bafi zindigi bor. Mui nizam mari táikkon de zuab no di, zuab no di. Sai mor modde zuab do kase honi ki? Hé? Híte hoi faitto to. Min Aung Hlaing e hoi faitto to, MRTV ttí hoi faitto to, MRTV hodde Min Aung Hlaing or hotá to. Sai no buli hoi mor modde hoi asé. Híte Rohingya Muslim miya no hoi faitto to. Ar modde añár decor mazé Rohingya Muslim miya nai. Yíanore dhumbi ain goijjum buli hoi faitto to. Hé? Añár decor mazé Bangali hín. Hén hoi faitto to. Hoiyé de hono asé né? Sai more lofzó ekkán honi mikká tuli to ani do sai. Zindigi bor dai dai asé, negative babi babi zindigi bor funor sam zar goi, mugor sam zar goi, serar sam zar goi, beggín zar goi. Tarfore aiyé de hode, bakula to mate hode falana ar dasa nai, endilla hoiye, undilla hoiye, yíanore asé. Inkar gorí di de bóle. Inkar goijjé hoddin ki? Hondilla? Hondilla inkar goijjé de? Inkar goijjé de hotá hán ekkán ana sai mor monti. Hé? Midilingot tar lon no gor falla. Há? Ane? Dun dun hawa hawa. Midilingot tar lon no gor niki zindigi bor ali bos hali gorí félaiye, gura komolla. Hotá hoór buli hoi, midiling baite baite. Alar hotá ókkol. Negative babe abi zindigi bor. Zindigi zar goitte tuáñra negative. Ledar fuza goitte goitte. Cizu goró, fot dóro, Allattí mago. Rohingya Muslim yá hén hoiyé de yían uddúa. MRTV Gonzomor mazé lekí de tullí de yían. Lekí tullí de yían, Rohingyaré lakain goríbo de yían sabut. Rohingya Muslim yá hoiyé de yían, Rohingyaré ekkuare gosíbo de yían sabut. Ín añárattí, añárar dilor mazé ói zagói. Rohingya Muslim yá bóle Gonzomor mazé tar matár uottí lekí adde asé, MRTV ttí tulón. Te Rohingya Muslim yá hoón peca goró no goró yían tar iktiyar. Lok zode uiththé hámaka, gura zati tíaye, decót tíaye deké fán. Yíanor mazé hono Bangili buli hoó tún goijjé né? Attún tún goijjé de hono asé né? Bangili buli hoó peca goijjé de hono asé né? Bangili buli hoó attún tún gorí nam dóijje de hono asé né? Cíko, social media mazé lekáfora zodi demak zodi switch goitté mone hoilé, social media mazé lekáfora honnán goijjó, honnán no goró, hondilla hondilla, hon headline or mazé, hon hóbor or mazé ki niyalar. Galot hoda asé, pe, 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 pe gal no maijjó social media t. Lekáfora zanilé hoddúror mazé lekáfora goijjó, hoddúror mazé hon cómbar mazé, hon headline or mazé leikkó. Haré ki zanaiyó de, naiyó de, muúntu sabut do. Buijjó né? Saiyó, amotto. Añára lekáfora gorí, hé dur gorí gela hotá hoór, añárar bútore negative mani beci asé, hondilla hotá hoó de hétolla. Ín hoó zadde kiyólla? Sudir kombattó ókkol. Buijjó né? Negative no bábi, positive bábo. Ho bosór bábiba negative? Allaye negative bábite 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 zindigi bór hoóror tolat, zohóror tolat foóñsi zagói. Positive bábo. Yíanor uore dilor mazé borosa goró, dua goró. Hotá endilla aiyé de. Tái hone ki hoó sai? 10 bosór uiththá giyé de, furan gín giyé de giyói. 10 bosóror bútore zibá de kemor mazé zai zobin eri di, mane meçi eri di, MRTV ttí Rohingya Muslim yá bóle honódin ekkán nam lofzó ekkán boyan gorí faijjé de hone ki asé né? Niyalai faijjé de hone ki asé né? Hé? Ín switch ki? Bába foribó to. Tin, ehón ar thaimor mazé. Hétolla, tuáñrare Bangili buli hoó tún goron accíl. Bangili nosol asé de tuáñrattí? Dukki sudur negative koum ókkol. Positive bábo, kiyal goijjó, negative no bábo. Cizu, MRTV ttí ai Rohingya Muslim yá buli hoó yá duta. Peca goillé goró, no goillé no goró, ín no lager. Bangili tún no goré de yían. Rohingya Muslim yá hoiyé de yían. Yían Bormar kuare decóttar matár uore, adolotor matár uore, Min Aung Hlaing or matár uore, decóttar matár uore de Gonzomor mazé lekí Rohingya Muslim yá hoiyé de yían. Uta cizu. Yían añárálla buli beci ekkán dhoóñr. Bout bosór baade aiyá de MRTV ttí Muslim yá, Rohingya Muslim yá hoiyé de yían. Uta cizu añárálla buli. Assalamu alaikum.